Azul fell-awen s umata, ass-agi aql-aɣ deg Lɛinṣer Iwaquren, ddut-d yid-neɣ ad twalim tugniwin ay ackitent syagi si Lɛinṣer. Azul xalti Nwara. Azul, ɛeslama. Amek isem-is umkan-agi? Wagi qqaren-as Mṣaleḥ. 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 Nteddu ɣer xalti Malika, yak? Ddut-d ihi yid-neɣ. Ass-agi tirza-nneɣ ɣer Malika. S adrar Iwaquren ar xalti Malika. Atan ihi udrar Iwaquren. Yeffeɣ-d wafu. Ayi. Am akken i d-tenna xalti Nwara, tirza-nneɣ ass-agi s adrar ar Mṣaleḥ, yak? Malika.